Onora íbare báfibolla thaim no dór, híbar fothú ókkol aniyóre onora zedukkún taskora ókkol gorór, yíano siyasot goródde, social media mare elam no fori, gar uttor don no firi, e murubbi ókkolore yían hoódde, siyasot hoóde íba koumor lidar hoóde íba honnúa zino no ze. No sinile añí onore buzái di, koumor lidar hoóde íbaye Kiristan. Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila sáte mor Allar beca beci cúkuriya. Allah taala añárare musolman banai de híyanolla. Yar baade añí areggúa báiyor beca beci cúkuriya goijjum, zibár nam Saiful Anuar, Barmar nam mare Onzomu. E báibar beca beci cúkuriya goijjum, Allah taala íbare ze zaga mare loi giyé, híyan mare sóhi salamot rakók, thikaiyare rakók, fura koumore yían dorhas de, añára Saiful báiyolla, Saiful Anuar báiyolla, beggúne át tuliyaré Allar hañsé dua goríba. Yáni bái báiye añárar hamman, añárar hókkan hondila gorí duniyar muúntu dahái fare, hondila goríyaré añárar moidani báiyainúnore muúmikká loiya fare. E bái báibar ekmattro moksús óiye yían, oinno honó kessú noó. Bái báiye 1 gónthar uore foijjonto añárar Jafor Arkani báiyor cenelor mare speech di aiccí de, onora beggúne fúinno de óibo. Toi yíanolla bóli Allah taala rahámot gorók bái báire, e zaga yíanor mare loi giyé de. Aró kessú bái báiye hotá hoiyé, añáttu koumor ham gorá foredde óile añí Allattú basibálla bóli koumor ham goittá aiccí. Añí koumor ham gorí uccá mare decór bútottu ar decór baáttu beggúnottu macora ókkol loiyaré añí koumolla ham goijjúm, én hoiyaré aiccé de. Yíanor mare beca beci añárar murubbi ókkol yó kúci óiye, beca beci welcome ó zanaiyé. Yar baade añí ó báiyaindóre aziya kessú hétab goríyaré hotá hoiyúm, ó murubbi ókkolóre hétab gorí hotá hoiyúm, ze murubbi ókkolé añárar Onzomu báiyor fothú wagera, kessú agor furan furan aníyaré gurúfor mare taskora ókkol gorór, dhoilla bodhoilla bahana ókkol lagaiyaré. Añí ó murubbi ókkolóre hétab gorí hotá hoiyúm. Zetará niki Onzomu báiyoré hotábattára hodún hétab gorí hotá hoór, añí onoráttu fudálai saiyúm de, onorá de aziya moloi, mastor, alem, háfez, amam beggún miliyaré siyasotor moidanor mare lami giyói de, macállah, dahá zar. Kintu aij foijjonto koumolla onorá kessú goijjó de, añára honíkiye no dekí. Tuáñra aij foijjonto re huzur kemot zaiyaré koumoré ekkada atar fiçá ódde tuáñra, moidar fiçá ódde tuáñra banaiyaré hábai no faró, tók de koumor tuáñra hókoré diba. Tahóile beci, aijja 75 bosór foijjonto ór, iín beggún fala eriyar 5 bosór yiánor bútore, 4 bosór yiánor bútore, Barma koume Mok loi miliyaré ze zulúmmun añáráre goijjé, añára ki gorí faijjí taráre kessú gorí no fari. Yar baade añáráre moidanor mare añára uggúa, añára kessú, añárar kessú báiyainde maa boinor bodola loibolla hoi uiththé de, itaráre foijjonto onorá hétab goríyaré, itaráre foijjonto kessúye support goríya kuwalai, ar kessúye de tuáñra dhoilla bodhoilla bahana ókkol lagaiyaré, híbaré foijjonto tuáñra báñgibolla, tuáñra zu goródde hodún manúic ókkol, ze manúic cúne social media mare aiyaré, Saiful Anuar bái, zibár nam Onzomu, ibár hotábattára loiyaré, ibár fothú wagera loiyaré, ibáye Fongoré loiyaré millé, ibáye Mok loiyaré millé, ibá ki koum, ibá Ruáingga koum no, ibá Barma sáñçottú uiththé de, endila hoói hoói discussion goródde, murubbi ókkolóre hoóidde, siyasotor aga gujja honó onorá kessú buzí tuzí faró né? Siyasot gorí onorá no zaníle, gal ekkada añáttu no mana, gal ekkada Allaye añáre diyé, añí yó mone hoódde héndila WhatsApp-or kuna tibi dóri hoiyúm, hén goiyáre ze hotá iín loiyaré toskora no goijjó ze gurúfot. Kiyólla toskora no goijjó buli hoilé, zattar ham no siyasot gorón ze, maincé ekkada hotá hoó, aibó no goijjó murubbi ókkol, hókkol manúic bóle Mokka gelé decór guhó no háibo, héndila hodún hotá hoó. Hétolla hoóidde, onorá boóut zone boóut toskora ókkol gorór, yián goillé bála no óibo, kiyólla bála no óibo de, añárar aijja Mok Bormáye eéngorí zulúm gorí aiccé de, añárar lidar ókkolé, añárar koume dec bidecór mare hañdi hañdi sukór faní furaiyé de, aijja foijjonto añárar hammán age zaiyaré no fari. Añárar hammán añára, ki buli hoilé tók de añáre añárar hók faiyúm. Aró saite bolke añárar uore azab ókkol bari óiye, bari óiyere aiccé de, bec óiye de. Azab bári óiye de asé de. Kiyólla azab bári óiye en hoilé añárar uore, añárar koum ettefak, ettehad hoó de híba añárar koumottún nái. Te yíanolla hoóidde zibá NLD buli hoór, NLD asúya zibá hoór, Min Aung Hlaing hoó de híte yó NLD accíl, Suu Kyi yó NLD accíl, tará tará bútholla buli nomonor zoriya utar party ute, NLD r party, NLD Suu Kyi, emmikká óiyar aigiyó goi, Suu Kyi re kuk gorí baade, añárar Suu Kyi re kuk gorí baade, tóile zibá NUG government hoór, ibá de añárar ódode NLD ttú niyeliyaré aiccé dé, uggúa government. NLD añáráre Ruáingga hoói mani nóolo. NLD añárar becá beci zulum goijjé, onorá yó zano, añára yó zani. Kintu NLD ttú niyeli aiccé dé NUG uggúa government hoói. Ibáye toó añárálla bóliyaré añárar hók ibáye doka der nódok, kintu galottú fúçaiyé toó. Añárar koumor bútottu uggúa báil óiye toó, añárar hon NLD ye nóolo, edúggun tonzim ókkol giyé dé Barmár mazé honó tonzime añárar koumottú nóolo, loiyé dé ói tákile yó, híine añárar koumoré cuamang tarár dóil besiyaré keliyar báfe hái felaiyé. Toó iín toó beggún onorá zano. Yárbaade zibá uggúa Saiful Anuar bái, ibáre Allataala zaga híyan añára loigiyé dé híyanolla bóli ar becá beci cúkuriya. Ibá aijjó ek sátta óiye dé. Tóile íbaye duniyar mazé edúggun fonná fori, edúggun elóm ókkol hásil gorí baade, aijjó íbaye koumolla ki goríbo hoódde, ki nogoríbo hoódde, yián foijjonto onorá íbaré báfibolla thaim nodór. Híbar fotó ókkol aníyaré onorá zedúkkun toskora ókkol gorór, yiáno síyasót goródde, sosiyal midiyar mazé elóm nofori, gaar uttor don nosiní, hé murubbi ókkolóre yián hoóidde, síyasót hoóde híba, koumor lidar hoóde híba honnúa sinó no ze? Nosiníle aññí onoré buzái di, koumor lidar hoóde híbaye Kiristan, Mok, bedórmi, Hindu, Borgúa, zedúkkun Yuhúdi, Nosára asé, Musolman tók loiyaré, iín beggúnoré duniyar mazé ze forók nogoré, híte ekmattro lidar boni fare dé. Onorá eén thaáiddó néki, Onzomú zibá hoór, híbaré fura Ruáinggalla banaiyé dé noó. Barmár mazé 137 dóilla, 137 cúa koum asé, 137 cúa koum híinolla bóliyaré híbaré uggúa ministar banaiyé dé, híin beggúnolla. Onoráttu aziya 137 cúa koum híine 135 cúaye kessú nohoór, añáráttu néki bana hotábattára iín beggún dé, híba hontú óiye, híba hontú aiccé, híbar mefúnde añáre ki leká asé, tuáñrttu ki asé? Tuñí de híbaré sosiyal midiyar mazé, tuñí de galoré de asé mazé Allataala tuáñre mana gal ekkán diyé, zendilla mone hoó héndilla héndilla tuñí hotá hoór, tuáñrttu ki asé? Eé? Tuáñrttu ki asé? Tuñí koumolla ki gorí faijjó? Tuáñra hoódde NLD r, NUG r fúañti nomilló, hoódde utarár fúañti hoódde nomilló, hontarár fúañti miltó, añára honíkkar fúañti nomiliyum, zetarár aññí yián hoódde añára honíkkar fúañti nomiliyum. Zetará hotá iín hoór, honíkkar fúañti nomilibólla maná gorór. Ubá óile hóraf, ibá óile hóraf, utú óile hóraf, itú óile hóraf. Beggún hóraf, beggún zetómar hóraf, te tuñí kiyólla hóraf boni boóre yó, tuñí moidanot zoó na. Tuñí síyasóti moidani cúri, asóli moidani, ziyán ammare larái gorá forer, ziyán ammare maa boinor hók luwa forer, bodola luwa forer, ziyán ammare kún dhala forer, tuñí yían ammare zai kún dó na, tuáñr fuain dó na. Tuñí yían na goríba, tuñí ar zon ekkán ham goródde híyan ammare, tuñí foicá diyé fán gorí, tuñí dohól goródde, tuñí foicá di tolab dór fán gorí ar tuñí manúic hodúnore attack goródde, ar gurufe gurufe toskara goródde, ítarare hoóidde, síyasótor aga gujja kessú tuáñra buzó né? Síyasót, síyasót zaré zaré Allaye node, ze duniyar agagura fanná foriyaré, koum, zar bútore koum forók nái, híbaye ekmattro koumor lidar boni fare dé, híbare ekmattro Allah sára de dé. Eé? Hotá iín néki tuáñra faiyó dé? Eé? Híba hoóde ki koum, ki hoóde, hoóde híba hoóde, añára hoóde Musolman noó, ki hoóde Kaippa koum, ki hoóde o koum, ki hoóde e koum, ó bazi duniyar mazé bazi ól, ki moloi, ki alem, ki háfez, ki mastor, eé? Ki amam, beggúne íbar ficáli fori giyói, hénkela gorór. Toi hotáttu golti óile murubbi ókkol maf gorí diyó. Síyasót goródde ítararé síyasótor rasta do. Moidanor ham goródde ítararé moidanor rasta do, moidanor ham goró. Nobuzédde bái eggúare miçá zuban loiyaré bái híbare buzó. Ó mor báiyain, mor murubbi, ó mor baf, mor fut, endilla eén hoi. Añára zodi ki héngori ham gorédde óile, ziín baár kúle siyasot gorér, itaráye moidani báiyaindór fúañti incáallah sáat dibo hoódde, yián ammár yá cót ammár cót percent. Moidan ammár ham gorédde itaráye sáat dibo hoódde, baár kúle siyasot gorédde itarar fúañti yián ammár yá cót ammár cót percent. Te étalla faillé, ziín tuáñra hotábattára loi toskara gorér murubbi ókkol, iín tuáñra félai dógoi. Siyasotor ham gorédde ítara siyasotor ham gorók, moidanor ham gorédde ítara moidanor ham gorók. Ar tuáñra íbar hotábattára loiyaré, ziín niki thanatani gorér, iín tuáñra nogoijjó, iín tuáñra thanatani goríbar age tuáñttú báfi saá foribó. Aññí hon iskulor mazé zai, hon yunibársitir mazé zaiyaré uggúa dhigiri hásil goijjílam. Aññí matidde elaikkár manúic né, yián hon, iín beggún báfi saiyaré hotá hoiyó. Añáttun gal ekkán asé, WhatsApp uggúa asé, aññí mane hoódde héndilla hoiyúm, tui kiyólla hoóti, tui bicí fanná foijjós néki, héndilla añáre hoi faribá, aññí no fori fanná, siyasot gorídde no. Hókkan ziyán asé, yián aññí onoráre zana didde, añára de hélaikka manúic no, añára hélaikkot keéngorí zaiyúm, hítararé thaim do. Yar age becá becí lidar ókkol guzori giyé goi. Ítara kessú gorí no fare dé, yián onorá sóke beggúne hoi faro to. Eé, kiyólla no fare? Hítara ziín yar age lidar ókkol boinné, ítara foóila sátot ziín pablik asé, pablikor soport no asá, pablikor dua no asá. Ítara nizeré nize uañ kain gorí, aññí lidar héen hoiyaré dec bidecor mazé duñijjé dé, híanolla bóliyaré ítara age zai no fare, yáni koumoré ekkán fiçá uddá banai hái no fare, ata loiyaré Bangladecor kemot zai. Kiyólla koumor soport no asá, ar koumor duaiyó no asá. Nizeré nize salak kuwalaiyaré, nizeré nize uañ kain gorí goijjé dé étalla. Étalla óidde faille mar bazi ókkol, iín beggún félai dógoi. Hítarallá dua goró, tará bála ham goillé dua goró, tará zodi burai ham gorédde óileyo ethék nogoijjó. Taráre tuáñra onorá zano de híanoré cíñai do. Ibá óilde ettefak, ettehátor ham. Endila no, báibar fotó wagera loi thanatani goró. Aññí aijja moli buliyaré, aññí fúngori loi milli keén óiye? Aññí mastor buliyaré, aññí fúngori loi milli keén óiye? Fúngori híba yó insán no néki? Beggún insán. Óti abar fúngori híbaye 70 5 bosór, 80 bosór baade Allah kobul, híbaye zasé ma Allar din kobul hái fare. Allar din kobul gorít fare. Eé, beggún buzíyaré hotá hoiyó na social media mazé. Zattú zendila mone hoó héndila héndila hotá hoói, koumor no losóre borbad di no félaiyó. Murubbi ókkol, hotá lamba ói giyé goi. Añár hotá eddúre mazé céc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.